Hoi anō rei te iwi kia whakawhiti atu tātou ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara, otirā ki te mātanga tōrangapū nei ki a Derek Fox hei tātari ake i ngā hua i puta ake i te kōwhiringa pōti o te motu. Tēnā rā koe Derek. Kia ora. Nanaia Mahuta, Shane Jones rānei mō ngā tūranga kaiārahi i a Reipa? Ko oti kē a Shane i te kōrero kāre i te, i te tū, i te tono rānei, ā, ā, kāre au te tino mōhio mēnā kua, kua rerekē ōna whakaaro mai i tēnā kōrero. Engari, ā, kua kite tātou, kua tū te ringa o Nanaia hei, ā, hei, hei tumuaki tuarua mō David Cunilliffe. Ā, tērā pea, kāre au te tino mōhio, engari tērā pea kua whakarite ngā Māori ka uru mai rātou ki raro i tēnā tokorua. Kāre au te tino mōhio, engari tērā pea te āhua. Engari pēhea ō whakaaro e pā ana ki a Nanaia? Tika ana ia mō tērā momo tūranga? Āe, āe, ā, kua roa kē i roto i te Whare Pāremata, kua roa kē i roto i te Rōpū Reipa, ā, tērā pea ka āhua koi ake ōna niho i a ia e, e tū ana i roto i te Pāremata i tēnei wā. Ā, ka, kei te mōhio tonu tātou i, i, i ōna rā pai, ā, Shane Jones, ka mau te wehi o tēnā tangata mō te, mō te kōrero, mō te, mō te tohetohe i roto i te Pāremata. Engari, nāna tonu te kōrero i puta mai kāre i te, i te tū i tēnei wā. Koinei te patunga tino kino mō Reipa i roto i ngā kōwhiringa pōti mai rānō, me aha rātou e ara ake anō ai rātou i ngā pungarehu? Me āta titiro tātou ki tēnei āhuatanga, nā te mea āe tika tonu, ā, mēnā titiro koe ki a, ki a Te Rōpū Reipa anake, ā, ka kite koe, ā, heka, ka mau te wehi, kei raro kē rātou e putu ana. Engari, mēnā ka titiro koe i ngā kaute, rātou e whakahē ana i a Nāhinara, ē, kāre rātou i te, i te, te muri mai tino, kei te tata tonu rātou ki ngā nama tūru o, o te rōpū Nāhinara. Nō reira, tērā pea he, he momo kāwanatanga hou tēnei. Ka kite koe ngā tāngata kei tēnei taha kē o, o te taiapa e noho ana, ā, ko te rōpū Labour, ko te rōpū Kākāriki, ko Mana, ā, ko Winitana Tuatahi, ā, Aotearoa Tuatahi, Winitana Tuatahi rānei, ā, ā, koia. Pea, koina te ingoa tika mō rātou, Winitana Tuatahi. Koina kē pea te tino ingoa mō tō rātou, Winitana Tuatahi kē te ingoa o tō rātou rōpū. Ā, nō reira, ka kite koe, ko rātou katoa kei tēnei taha, ko te rōpū Nāhinara me United Future me ngā hampaka nei a act kei tērā taha e tū ana. Derek, ko wai te rōpū hei pōti mā te iwi Māori i roto i te toru tau e tū mai nei? Ko, ko Reipa, ko Te Rōpū Torangapū Māori, ko Mana rānei? Te āhua nei, nē, koinei tāku e pōuri nei, te āhua nei kāre tātou e kaha ana ki te tautoko i te rōpū kotahi. Mēnā ka titiro koe ki te wehewehenga o ngā pōti i roto i te, i te kōwhiringa kātahi tonu nei ka mutu, e hika nei, kei te tautoko tātou i a Winitana Tuatahi, te Rōpū Māori, Mana, me wai ake, wai ake, me ngā kākāriki. Kei reira tonu tātou e pōti ana mō rātou. Ngā āhua pōuri tonu au, nā te mea, te āhua nei, kāre tātou i te tautoko i te Rōpū Māori kotahi. Kia ora rawa atu koe Derek, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama. Hoki rawa mai ki te wā kāinga me tātou o te ao tūroa nei, kia huri ake tātou ki tō mātou tari i Rotorua, otirā ki a Tīpene te moni, hei aha hei wānanga ake i ngā take tōrangapū ki tā te hunga rangatahi titiro, tēnā anō koe Tīpene. Tēnā koe Scotty, tēnā koe. E hoa, e harikoa ana koe i mau tonu i te ururoa Flavell, te tūru o te waiariki? E mea ana koe, engari tonu, nā āna mahi Nā, nā tana pukumahi mō te iwi, ā, nō roto mai o te rohe pōti o Te Waiariki anō hoki, ā, nā whai anō ka uru anō ia ki te ana o te raiona, ā, ki te whare miere me kī, ā, hei, hei whawhai anō mō ngā take e pā ana ki te iwi Māori, ā, me tana rohe pōti o Te Waiariki. Me aha tana rōpū, te Rōpū Torangapū Māori, me mahi tahi rātou ki te kāwanatanga Nāhinara mō ngā tau e toru e tū mai nei? Koina nō te whakaaro, ā, kua puta anō ngā kōrero mai i ngā rangatira o te Rōpū Pāti Māori, ā, mēnā he hua anō o roto o te whakawhirinaki atu ki te, ki te, ki te pāti o Nāhinara, ā, kāre e kore ka whāia anōtia e rātou tēnā o ngā huarahi. Ā, ka ōrite anō ki tērā o ngā whakaritenga o mua, ā, mēnā anō he painga o roto. Pēhea te tirohanga atu mō te Rōpū Tōrangapū Māori me Mana hei ngā tau e tū mai nei? Ki a koe, ka pūmau tonu ngā rōpū e rua i roto i te te toru tau kei mua i te aroaro? Tāku e whakapae nei, ko takeo katoa te iwi Māori ki ngā tāpetupetu ka, ka tū i waenganui i ngā pāti e rua, me te kōroinga nōku kia, kia hono tahi ai ēnei pāti e rua kia mana Māori me kī, kia tautoko anō tētehi pāti i tētehi atu, kia whakarere anō hoki ngā, ngā tāpetupetu kai waenganui i ngā pāti. Ā, ko noho tōtara wāhirua te, te iwi Māori mō ngā tau e hia kē nei, mō ngā kaupapa huhua noa atu, ā, nā reira, ā, kia eke ki tēnei taumata, ko te mea nui kia mahi ngātahi, kia eke ai taua kōrero, ko te kotahitanga, ā, ko te Māoritanga anō hoki. Kia ora rawa atu koe Tipene, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakaaro ōu. Kia ora rāwau. Tēnā koe hoa.